Pathian bia tu zing ah zeidah ka chim hnga aw tiah thla ka cam i ka thinlung ah chuakmi cu chim ding tampi ummi lakah ka thinlung ah chuakmi cu nihin cu an i khatnak zong a si caah thlacamnak kong he pehtlai in Pathian bia chim ah ṭha lai te ka ruah i Bible ca i kenmi kan um siah cun Bible ca rak kau ding ah sawm kan duh hna i Matthai chung khan Pathian bia kan zoh hna lai. Matthai dal ruknak relnak pakua kha van ka zohpiak ta u law. Matthai dal ruk relnak pakua nak kha Bible kan i ken pah ko lai te ka zumh i kan dihlak tein kan vun rel hna lai. Bible ai ken lomi paohpaoh kha ee kei cu Bible kai ken lo hi tiah ningzak teidor bu tein ai kenmi paoh relmi kha nan rak ngai lai. Bible ken lo si a bia ngaih lo si sa cun double a si sual lo nak hnga ding ca ai kenmi nak nakin ai ken lomi hmanh nih khan cinken khawh deuh si caah kan rak rel hna lai. Kei hi Bible ca dang deuh ka hman caah kan rel pi kho hna lai lo i kan rel si cun ai kalh lai caah kan vun rel hna hmanh lai. Matthai dal ruk relnak pakua in pahlei thumnak tiang kha hmun kha tiah thangpin vun rel ta hna usih. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawleicung nifate kan herhmi rawl cu nihin zongah hin kan pe tuah. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaihthiam ve ko. Tukforhnak chungah kan pakter hlah. Mi ṭhalo pa sin khan him tein kan khamh tuah. A tang kham ti lo te pennak nawl le ti kham ti lo te. Mi nih kan cungah an tuah Makha tang relnak 13 a tang kha um ti lo te pennak. Miṭhalo pa sin khan him tein kan khamh tuah tiang kha Ṭhalonak kha nan Okay, kha sisehlaw nang na ca khan makha tiang lawng me kei ka ca cun pennak nawl le nawlngeihnak le sunparnak kha a zungzal na ta si ko seh ti khi a tangah khan um i nang na ca cun um lo i zeikhuahmanhsehlaw a bia kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacamnak ka van ngei ta lai. Dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuchun i Bawipa hika hmun ah kan pumtu hi Pathian nangmah na si. Nangmah pumhmi kan si caah na bia kan theihter ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian lei le dang ah bia chiatu le thil na lung i bia chiatu Pathian nangmah na si caah kan thinlung ah bia run chia ṭhan law lei le dang ah bia run chia ṭhan law a herh lomi bia chim lo tein na bia hi na bia ning tein Bawipa kan theihter ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Ahohmanh na bia ngeihnak thluachuah co loin kan kirter hlah. Kan caan nangmah ta si, kan nunnak a ngeitu Pathian nangmah na si. Kan lung ai lawm lawmhnak he Jesuh min na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing i Bible ca kai thimmi Matthai dal ruknak hi atu nai zongah thla kan cammi kan dihlak in kan baihatmi Bible cacang a si. A tlangpi na rel siah cun lai ahcun Bawipa thlacamnak ti ai ṭial i cu Bawipa thlacamnak cu tuzing ah hin kan baihat tuk cangmi a si ko bu ah hin zeidah a sullam an si? Jesuh nih hi thlacamnak a rak cawnpiak hna lio ah hin a cawnpiaktu a cawnpiakmi hna mipi nih zeitindah an rak i fian i zeidah mihi thlacamnak hi a sullam a si? Nihin ah hin tah Bawipa thlacamnak hi kan i pumh fate hi thlacam bantukin thlacamnak ah kan hman ve awk a si maw ti kha a voikhatnak kan i hawikomhnak ah hi Bawipa thlacamnak hi a min a thang tukmi Bible cacang a si caah nan sinah chim ka duhmi si. Pathian bia nan ngaih tikah hin keimah kong hi fian awk um lo i keimah hi zeitik hmanh ah nan i fian awk si lo i ka chimmi tu kha nan i fian awk a si. Ka chimmi nai fian a si siah cun keimah ah khan hram na bunh ding a si lo i ka chimmi bia ah khan hram na run bunh awk a si. Cu ka chimmi bia hram na bunh cang hnu ah cun a hnu i zei bantuk bia na theih zongah khan aw zeidah a si hi zawn hi hi si kaw tiin cuai thlai thiam in a bia cung tu ah na zumhnak hram na run bunh ding hi a biapi ngaingai. Khrihfabu a ṭhan tawn lonak le a ṭhawn tawn lonak a ruang cu nan zumhnak hi a bia nan bunh lo i phungchimtu cungah nan bunh i dawh deuh in a chimmi bia paoh ah khan nan ṭhu i pakhat a ra i ti kong kan chim i makha kong ṭhiamṭhiam kha tlang in kan chim tikah nan zumhnak a feh tawn lonak hi a bia hrambunh nan hngalh lo caah a si ti kha biahmaisa chim ka duh. Cucaah Pathian bia kan chim tikah hin anih a zumhnak hi zeidah si tinak nakin ka chimmi hi Bible si dawh a si maw, a hmaan hmaan dawh a si maw ti kha Bible kha na rak zoh ve lai. A hmaan ti na co thiam a si siah cun cu a hmaanmi cungah na zumhnak na rak ṭhumh tawn ve ding kha Pathian biangaih ning thazaang pek kan duhmi hna si. I Matthai, Mark, Luke, John thawngṭha pali hi na rel tikah na rel le cangka tein na philh lo dingah ka duhmi cu Matthai, Mark, Luke, John i thawngṭha chimtu hi Jesuh a si kha na run philh lai lo. John zong a si lo, Matthai zong a si lo, Mark zong a si lo, Luke zong a si lo i Matthai, Mark, Luke, John i cawnpiaktu hi amah Jesuh a si ti kha na philh lai lo. Jesuh nih a cawnpiak tik hna hin nihin i kan cawnpiakmi hna khamhnak kong a cawnpiak hna lo. Jesuh nih a rak cawnpiakmi hna hi pennak kong a cawnpiak hna. Van pennak a ti chel, a duh ah Pathian pennak a ti chel si. Pennak kong hi Jesuh nih a rak cawnpiak hna. Hodah a cawnpiakmi hna mipi an si tiah cun Gentile mi an i tel lo. Jesuh nih a cawnpiakmi hna mipi hi zeitik hmanh ah Gentile an si lo i Jew an si ti kha hi pathum hi na philh sual a si siah cun Matthai, Mark, Luke, John na rel ning hi na tlau zungzal lai ti hi biahmaisa chim ka duhmi si. Cucaah atu i thlacamnak kong zong hi Jesuh nih pennak kong a chim pah in pennak a hngakmi hna Jew pawl a cawnpiakmi hna thlacamnak a si ti kha na philh lai lo. Mei thlacamnak hi ka kalnak kip ah an ka hal i Bawipa thlacamnak hi Khrihfabu nih kan ngeih ti awk le kan cam ti awk a si maw tiah bia an ka hal tawn i ka lehmi hna zong kha YouTube ah nan ngeih caan tampi um lai dah tiah ka zum i asinain hi thlacamnak kherkher kha hmun dang ah ka chim bal lo i tuzing tuchun ah hin vun nolh ta ka duhmi si. I a phi ah nangmah tein cuai thlai ding in na run thim te ding ah ka duhmi cu hi Bawipa thlacamnak hi Khrihfabu chungah kan cam awk a si ma si lo, zeidah a sullam an si ti kha cuai na vun thlai lai i cu dih hnu ah cun nangmah tein a phi nai pek ding hi a donghnak ah a phi tampi a chuakmi lak chungin na vun char thiam ding kha ka duh ngaingai mi si. Jesuh nih pennak a hngakmi Jew mi hna sinah pennak thawngṭha a chim pah buin thlacamnak a cawnpiakmi hna a si. Relnak pakua na zoh siah cun thla nan cam tikah hi bantuk hin thla nan cam lai a ti. Pakhatnak cu thla nan cam tikah van i ummi kan Pa, vancung khua i ummi kan Pa tiah Pathian hi nan auh lai ee tiah a ti. I cucu biakam hlun thlacam a si, biakam thar thlacam a si ti kha cuai na vun thlai ahcun atu na i chawnghlang kan relmi ah khan Galati chung kan rel i kan chungah Khrih thlarau Rom chung zong kan rel i kan chungah Khrih thlarau a um caah cu Khrih thlarau nih cun Pathian kha Abba ka pa tiah a kan kawhter e tiah kan rel atu nai khan. Cucaah biakam thar ah cun Pathian kan kawh tikah vancung khua i ummi kan pa tiah kan au ti lo i zeitindah kan auh tiah cun biakam thar ah cun zumtu hna nih Pathian kan kawh tikah vancung khua ummi cunglei pi ah ummi cunglei in a kan tlangtlatu Pathian tiah kan co ti lo i kan chung i ummi Khrih thlarau amah a fapa cia simi Khrih thlarau nih khan Pathian kha Abba ka pa tiah a kawh ai ti. Abba ka pa ti cu fale pali kan ngeih hna si ahcun fahniang bik nih a pa a kawh ning aw khi si. Abba ka pa ti cu fahniang nih a pa le a nu a kawh tik hna ka pa tiah au lo i ka nu tiah au lo i pa nu tiah ka pa ti khi a telh lai lo i ka timi a telh lai lo i pa nu tiah hnauh aw taktak in fahniang nih a nu le pa a kawhnak biafang khi Abba ka pa a timi cu si. Cucaah cun Biakam Hlun ah thlan rak cam tikah hin vancung khua ummi ka pa vancung khua ummi kan pa tiah huappi in rak kawh tawn a si nain Biakam thar kan phak tikah cun zeitik hmanh ah Pathian hi vancung khua ummi kan pa tiah kan auh ti awk si lo i vancung khua ummi ka pa ti zong kan auh awk si lo i thla kan cam tikah ka pa tiah kan auh ding a si ti hi vun langhter ta ka duhmi si. Biakam hlun ahcun Pathian an rak pehtlaih ning hi cangkang pin an rak pehtlaih i ka pa ti auh ding kha direct i ka pa ti auhnak hmanh in vancung khua ummi ka pa ti an rak auh i Pathian hi van lei cunglei lawng ah ummi an rak ruah i kan chungah khua sami Pathian a sinak kha an rak pemh lo caah vancung khua ummi ka pa tiah an rak kawh tawnnak hna a si. Cucaah nin biakam thar chan ah cun zeitik hmanh ah vancung khua ummi kan pa tiah kan kawh kawhnak nakin nihin ahcun ka pa tiah fahniang nih a pa a kawh bantukin kan kawh ding a si ti hi pakhatnak ah langhter ka duhmi si. Nehemiah te hna Biakam Hlun prophet pawl zong nih Pathian an rak kawh tikah hin vancung khua ummi kan pa, van i ummi Pathian, van i ummi Bawipa tiin van ah hin Pathian hi a rak um i tiah an rak ruah. A taktak ahcun Pathian hi nihin Biakam Thar ah van ah um ti lo i kan chungah khua a sa cangmi Pathian a si caah na kawh tikah van in dawtnak le zaangfahnak he a kan zohkhenhtu tiah kan pale nih an rak chim tawnmi thlacamnak kha Biakam Hlun thlacam a si i nihin Biakam Thar chan ahcun thla kan cam tikah fahniang nih nu le pa kan auh hna i fahniang nih nu le pa an kan auh bantukin Pa tiah naihniam taktak in Pathian kan chungah a um hngal buin thla kan cam awk a si ti hi tuchun ah Pathian kan auh ning langhter ka duhmi si. Rom dal rianrelnak hlei nga na rel siah cun atu nai chawnghlang kan relmi ah khan Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih kan hun zumh tikah Jesuh Khrih thlarau kha kan chungah pek kan si. Cu Jesuh Khrih thlarau le kan thlarau cu an i fonh i a ti. Jesuh Khrih le kan thlarau cu ai fonh i Jesuh Khrih thlarau le kan thlarau kha ai fonh tikah Bawipa fapa le fale kan sinak kha tette an khang i cuticun kan chung i ummi Khrih thlarau lila nih khan Pathian kha Abba ka pa tiah a kawh a ti bantukin thla na cam tikah hin van i ummi ka pa tiah lamhlapi ummi pakawh in na ko ti lai lo i ka chung bak ah khua a sami ka pa tiah kan pa tinak nak hin ka pa tiah na kawh ah hin cucu naihniam deuh biakam thar thlacam a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Nihin ah Pathian kan biakmi hi van ah um ti lo khoika dah khuasak tiah cun kan chung bak ah hin khua a sami si caah Pathian na kawh tikah hin vancung khua ummi kan pa tiah ti hrimhrim ti hlah. Vancung khua Pathian um ti lo khoika dah Pathian a um? Kanmah chung bak ah Pathian hi um cang caah nai taktak in hringtu na pa na kawh tuk tein naihniamnak biafang kha na rin hman tawn ding ah hin vun chim ka duh. Cucaah Jesuh nih Jew mi hna rak cawnpiak hna tikah hin zei biafang dah rak hman tiah cun Biakam Thar zumtu nih kan hmanmi biafang kha hmang loin Biakam Hlun i hmanmi biafang kha a hman caah van i ummi kan Pa tiah a tinak a ruang a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak hi Jesuh nih cawnpiakmi hna cu thla nan cam tikah vancung khua ummi kan Pa tiah nan ti lai i na min hi upatnak pek si ko seh, na min hi thianter si ko seh tiah thla nan cam lai a ti. Na min thianter si ko seh ti cu zei thlacam dah si tiah cun biak thlacam a si. Thlacam ah hin biak thlacam zong a um i thangthat thlacam zong a um. Biakinn i kan rak rat tikah hin zei hi dah biak thlacam a si, zei hi dah thangthat thlacam a si, zei hi dah hal thlacam a si ti hi nan thleidan thiam ding ah biapi ngaingai. Biakinn ah kan rak sen worship ngeih ding ah kan ra. Kan fanu le nih hlan kan hruai mak ah kha praise and worship Pathian biaknak hruaitu tiah kan ti hna i hla in Pathian kan thangṭhat, hla in Pathian kan thangṭhat pinah hin kan zate hi biak thlacam le thangṭhat thlacam kan ngeih awk a si ti hi chim ka duh i thangzan lei cun kan i pumh fate hi biak thlacam le thangṭhat thlacam kan ngei tawn hna lai ti kha sawm kan duh hna i keimah ka um ti lo hnu zongah hin nan i pumh fate hi biak thlacam le thangṭhat thlacam nan run ngei zungzal lai ti hi cahtak kan duhmi hna si. Zeicahtiah cun biakinn kan rak ratmi hi minung pakhat nih hmai in dir i thla vun cam menmen lawng hi zeitik hmanh ah biakam hlun thlacam ning le biakam hlun Pathian biak ning a si caah biakam thar ah cun kan dihlak te hi kan i tluk dih. Piangthar paohpaoh hi kan dihlak in kan i tluh caah keimah lawng nih thla ka cam awk si lo i keimah lawng nih lunglawmhnak ka chim awk si lo i kan dihlak tein Pathian kan biaknak ah thla kan cam awk a si i Pathian kan thangṭhatnak ah kan dihlak tein lunglawmh bia kan chim awk a si. Cucaah thla kan cam tikah hin zei hi dah hal thlacam a si ti khan a run philh lai lo. Hal thlacam cu atu nai keimah lawng nih thla ka cammi kha hal thlacam a si. Cun atu hi Jesuh nih a cawnpiakmi hna Bawipa na min cu thianter si ko seh ti hi biak thlacam a si. Thangṭhat thlacam cu zeidah a si tiah cun Bawipa nih kan cungah a tuahmi thil vialte ruang i lunglawmhnak hun chim khi thangṭhat thlacam a si. Thangṭhat thlacam cu na vun fiannak hnga ding caah Bawipa khamhnak a lakin na ka tuahpiak caah ka lung ai lawm ti khi thangṭhat thlacam si. Nifate ti le rawl le fen le ei le inn le lo le fanu fapa innchungkhar khar dawh na ka pek caah kai lawm tuk ti khi thangṭhat thlacam a si. Bawipa nih kan cung i a tuahmi pakhat hnu pakhat in rel ṭhan i Bawipa cu na ka tuahpiakmi kong ah ka lung ai lawm, kha na ka tuahpiakmi kong ah ka lung ai lawm ti thlacam khi thangṭhat thlacam a si. Biak thlacam cu zeidah a si tiah cun amah a sining kong i lunglawmhnak hun chim khi biak thlacam a si. Bawipa nang cu Pathian vialte lakah Pathian na si ti khi biak thlacam a si. Nang cu a thiangmi Pathian na si ti khi biak thlacam a si. Nang cu ka khamhtu Pathian na si ti khi biak thlacam a si. Cun ti le rawl na ka pek ti khi thangṭhat thlacam a si. Hal thlacam cu cucu ka pe ti khi hal thlacam a si. Cucaah biakinn i kan rak rat hi hal thlacam nakin biak thlacam le thangṭhat thlacam hi a tam zungzal awk a si. Zeicahtiah cun biakinn i kan rak ratmi hi zeiti ruah dah kan rat tiah cun Pathian biak le Pathian thangṭhat ah a rami kan si caah Pathian biak thlacam le Pathian thangṭhat thlacam kha kan ngeih hrimhrim awk a si. Cucaah Jesuh nih a timi cu thla nan cam fate hi biak thlacam ai tel awk a si a ti. Cu biak thlacamnak i a telmi cu Bawipa na min hi thianter si ko seh law a ti. Na min thianter si ko seh ti cu a min a thur kha si loin na min hi kan nun ah thianter si ko seh law ti khi si. A sullam cu biadang ka thlen si ahcun na min an thangchiattertu si lo ding hi Bawipa ka nun ah um seh ti khi thla nan camnak ah Pathian biak thlacam hi nan run tel lai tiah ti. Na min hi thianter si ko seh, na min upat si ko seh ti cu thlacamtu thlacammi nih hin Pathian min a thang a chiattertu nun nan ngeih awk a si lonak hi thla nan cam tikah nan philh lo awk a si ti hi Jesuh nih a mipi vialte le zultu a cawnpiakmi hna i a telhmi thlacamnak a pahnihnak a si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah thla biakinn i kan rak rat tik i thla kan cam tikah hin biak thlacam kan telh zungzal lai, thangṭhat thlacam kan telh tawn lai ti hi cah kan duhmi hna si. Kan Khrihfabu kan i pumh fate kan nih cu hramthok thlan vun cam i hramthok thlan cam nih cun kan dihlak tein kan dir i hla kan sa hna i atu bantuk praise and worship hla kan vun ngaih dih khan kan dihlak te thla kan cam i kan cahmi hna cu ahohmanh Pathian thil nan hal lai lo tiah kan cah hna i atu cu thangṭhat thlacam le biak thlacam a si caah ahohmanh ka pa ka pe timi hal bak loin lunglawmh chimnak le Pathian biak thlacamnak nan ngei lai kan ti hna i kan dihlak tein Bawipa nih kan cung cio i a tuahmi ṭhatnak ruangah Pathian sinah lawmhnak kan chim. Cun Bawipa biak awk tlak a sinak kha kan ruat ṭhan hna i Pathian vialte lakah Pathian a sinak, thangṭhat a tlakmi Pathian a sinak kha ruat ṭhan in biak thlacam kha kan ngei tawn. Cucaah nannih zong Bawipa nih nan i pumh fate hi biak thlacam le thangṭhat thlacam hi nan run ngei tawn zungzal lai ti hi Jesuh nih thlacam a cah hnanak le a cawnpiak hnanak i thil a telhmi a pahnihnak ah vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Relnak pahranak na rel siah cun Jesuh nih thla nan cam tikah na pennak tlung cang ko seh tiah thla nan cam lai a ti. Na pennak tlung cang ko seh ti hi nangmah le keimah nih nihin ah hin kan cam awk a si maw ti hi fakpi in ruah ding ah sawm kan duh hna. John dal thum relnak pathum pali panga na rel si ahcun ahohmanh ti le thlarau in hrinṭhannak a co lomi paohpaoh cu a pennak chungah an lut lai lo a ti. A hrin ṭhan lomi paohpaoh cu a pennak chungah kan lut lo i a hrin ṭhanmi paohpaoh cu khoika chungah dah kan luh? A pennak chungah a lut cangmi kan si. A hrin ṭhanmi paohpaoh hi Jesuh Khrih thlarau pennak chungah um cangmi kan si caah a pennak chungah um cangmi piangthar pawl nih hin Bawipa na pennak tlung cang ko seh tiah zeitik hmanh ah thla kan cam awk si lo. Zeicahtiah cun a pennak cu kan nun ah a tlung cang i dawkaw a pennak chungah cun kan um cang cu. A pennak chung i um cangmi hna nih hin na pennak tlung cang ko seh tiah thla kan cam awk si lo. Malay thla nan rak cammi kha ka philh lo i Malay nan rak um lio Bawipa ka visa ciah zok zok i Norway ka kal khawh nakhnga ding ca tiah thla nan rak cam. Sinain Norway nan phak cang hnu cun Bawipa Norway ka phak khawh nakhnga ding ca tiah thla nan cam ti lai lo dah tiah ka zum i Norway nan phak cang hnu cun Laitlang kan tlun khawh nakhnga ding ca tiah thla nan cam cang. Malay kan um lio cun Norway kan phak khawh nakhnga ding ca tiah thla nan cam i Norway nan phak cang hnu ah cun Bawipa Norway na ka phakter cang caah ka lungai lawm ti tu khan nan thlacamnak a si cang awk a si. Cucaah a pennak chung i a lut cangmi a mithiang piangthar vialte hna cu a pennak chung a um cangmi kan si caah a pennak chung a um cangmi hna nih hin na pennak tlung cang ko seh tiah thla kan cam ti awk a si lo. Zeiruangah dah na pennak tlung cang ko seh tiah thla rak camter hna ti cun Jew mi an si caah si. Jew mi pawl cu Pathian nih a pennak kha a rak kamh hna i a pennak cun rak hngah lengmang i Jesuh a vung phak taktak tikah a pennak a hngakmi hna nih na pennak tlung cang ko seh tiah thla an rak cammi hi a rak hmaan i a dik zong a rak dik i a caan zong a rak si caah Jew mi hna tu nih cun na pennak tlung cang ko seh tiah thla an cammi hi a hmaan. Sinain nihin Khrihfabu chan i piangthar pawl vialte cu a pennak chungah a um cangmi kan si caah a pennak chung um cangmi hna nih hin Bawipa na pennak tlung cang ko seh tiah thla kan cam ti awk a si lo ti hi chim ka duhmi a si. Sinain na pianthar rih lo balte si ahcun Bawipa na pennak chung ka um khawh ve nakhnga ding caah hrinṭhannak co ka duh ve ko na ti tu ahcun a hmaan nain Khrihfabu i Pathian a biami hna le a thangṭhatmi hna hi a tlangpi in piangthar lawngte kan si caah piangthar nih thla kan cam tikah hin na pennak tlung cang ko seh tiah thla kan cam hrimhrim awk a si lo. Zeicahtiah cun a pennak chung um cangmi kan si ti hi a pathumnak ah langhter ka duhmi si. A palinak cu relnak hleikhatnak ah kan hmuh i Jesuh nih na pennak cu tlung cang ko seh, van i na duhnak tuah si bantukin na pennak a tlunnak vawlei ah hin na duhnak tuah si ko seh tiah thla nan cam lai tiah a ti dih hna hnuah thla a camtermi hna cu nifate kan herhmi ti le rawl kan pe tiah thla nan cam lai e ti. Kei ka holh kei ka ca cun daily bread a ti nifate nitin kan herhmi ti le rawl changreu kan pe tiah thla nan cam lai e ti. Mi Bible cacang hi minung tampi nih an ruahmi cu sifak pawl, sifak ram i ummi pawl ca lawng ah si. Kannih Norway te hna, US te hna ca cun nifate rawl ei awk kan pe ti hi taba uah cia ti lo tiah an ka ti. Oh, a si ngai tak. A sullam an va hal lo ve ka ti. Hi Jew mi hna Jesuh nih a cawnpiakmi hna hi sifak an si hrimhrim lo. Hi a cawnpiakmi hna Jew pawl hi Egypt ram in Kanaan ram ah an kal i Kanaan ram ah an rum taktak. Jew mi hna hi an sifak lo. An rum taktak. Cu tluk i a rummi hna cu thla nan cam tikah hin Bawipa nifate kan herhmi ti le rawl kan pe tiah thla nan cam lai tiah mirum taktakmi Jew pawl kha a cawnpiak ṭhiamṭhiam hna. A sullam cu nan rawl pakan i rawl nan i hunh tikah hin Bawipa mei hi ti le rawl hi nangmah sin bakin kan hmuhmi ti le rawl an si ti hi run philh hlah u tinak caah nifate ti le rawl kan pe tiah thla nan cam lai tiah a cawnpiak hna nak a ruang a si. Mihi biafang nifate kan herhmi ti le rawl kan pe tiah thla nan cam lai a ti bak ah hin Jew pawl nih an philh lomi cu hlan lio i an pi le an pu pawl kha an thinlung ah tak tiah a chuak colh. An pi le an pu pawl hi Egypt ram in Kanaan ram an kal lio ah hin lamcah ram ah khan mana an rak char. Mana an rak char ah hin nikhat caah nikhat lawnglawng mana a rak charmi an si. Pathian nih Moses hmangin nawl a rak pekmi hna cu mana nan char tikah hin nihnih ca nan i char lai lo ee tiah a ti hna. Sinain nihnih ca nan i char lai lo a ti hna lio ah khan a cheu cu nihnih caan ai charmi zong an um, nihnih nithum caan ai charmi an um i makha nihnih nithum caan ai charmi pawl kha mi zeidah an si tiah cun pa an rak si lo. Ho nih dah nihnih nithum caan an rak i char tiah cun nu nih an rak i char maka kha. Zeitindah na hngalh khawh tiah cun nu cu kenret ngeih a duhmi an si caah nu nih hin um te an rak i char i um te an rak i lak i um tein nihnih nithum caan an rak i char i thaizing mana Pathian nih a thlak sual lo zong sile kan i innchungkhar kha cu e sese kan ei lai an ti i caan tam tein an it lai tiah ka zum i a thaizing zong an thawh a tlai ṭheo lai tiah ka zum. Pathian a dai thla nih a thlak lo zong a si sile kan i innchungkhar kha cu mana za lakin kan i char ko an ti an ihkhun tang te an i nawh i thaizing khua vung dei i tlai nawn pi i an vung thawh an um an zoh tikah hin an mana cu tholung ah ai cang i a thu dih a ti. Pathian nih zei ruangah dah mana a rak charter tik hna hin nikhat ca nikhat ca za lawng in a rak charter hna tiah cun nifate an nunnak ah hin an thaithawh ca le an zanriah ca zong ah hin ka bochan hna selaw ka philh hna hlah seh ti a duh caah hin nikhat caah mana nikhat in a pek hna nak a ruang a si. Zarhkhat ca a thlan ka pek hna siah cun an i rinh lai i an ka philh lai i an ngeihcia cungah hin bochannak an ngei sual lai ti a phan caah nikhat ca lengmang in van man ah a rak charter hna. Cucu Pathian nih zeidah duhsakmi si tiah cun Bawipa nangmah na si ti hi an hngalh khawh nakhnga ding caah nikhat ca lengmang in van man ah a rak pek hna nak a ruang a si. Ramdang i a phanmi Laimi kan unau tete hi nan innchung tangah kan lut i kan ei kan din tikah kan zoh hna ahhin ka di a riamh lonak tete zong tampi a um ve. Cu ka di a riamh lonak tampi ummi cu ti le rawl le thingthei nan ei tik le inn ṭha lo ṭha nan um tikah hin nan thluak a tlau deuh in kan hngalh hna i Lailei nan khuasak nan tintuknak kha nan i philh deuh in ka thei i thingthei nan i hunh tik zongah hin nanmah cinmi thingthei ei ulaw khi nan lo i nan peuh deuh rua te ka ruah. Thingthei nan ei tik zongah khin khoi maw khi minghngal tuk in nan ei, nan rawl ei ka zoh tikah khin nan sa ei ka zoh tik zongah hin teidornak le Bawipa nih a kan pekmi si ti thinlung nan ngeihmi hi a tlawm tuk. Nizan ti ni nizan ti ni Malay nan rak ra i Malay nan umtu cu keimah nak nan hngalh i kaa kip ah a zaammi kan rak si. Cu kaa kip i a zaammi bo ah cun Malay kan rak phak tikah thingthei nan i hun i nan ei tik le a chui nan din ning le nan rawl ei nan sa ei ka zoh tikah hin kan hngal deuh rua tiah ka ruah. Nanmah nih he tiah ṭuan u law nan ṭuanmi ei u law khi a lo taktak. Cun ihphah ṭha le inn ṭha lo ṭha nan um tik zongah hin nanmah nih khin a tung rak pu law tung nan rak put ah hin nan liang rak kok dih selaw khi a lo i keimah nih ka sakmi inn ah ka um hei ti phungsan deuh khin lut chuak u law ka lawhter mi hi Pathian nih a duh bak lomi lungput cu makhate ka si. I thingthei na ei tik zong hin Bawipa mihi thingthei hi nangmah bak nih direct in na ka pekmi si ti hi thei peng zungzal buin thingthei hi run ei tawn u law cun rawl nan ei tik zongah Bawipa mihi rawl hi ka ṭuan lomi ka thlawh lomi rawl bak ka ei ti hi run philh tawn hlah u law ti hi ka duh ngaingai. Lai lei ah buti fungvei cuar eimi kan si kha philh tawn hlah u law ka duh taktak i nannih cu kum hnih thum nan um ah nan i let i nan tlau phut i atu hi nan tlau a rang taktak. Nan fale kong cu ceih hlah upa hrim hi nan nun kan zoh hna hin nan ning ah ngai nan peuh deuh in ka thei i nan nu hi run ṭhum deuh hlak ko law ti hi ka duh. Me hi nan eimi le nan dinmi ti le rawl hi nan thlan dor khat tel lo nan eimi ti le rawl lawng te an si. Nan inn le nan lo zong hi nan thlan dor khat tel lo in Bawipa nih Norway mi hna a sakter hna i ai lim a ṭha ti hnu ah nannih pawl hi thlan chuak lo tein khua an saktermi hna minung kan si hi zeitik paoh ah thei a biapi taktak. Na inn ka khar le na inn ka hon zong hi a thang ngam ding si lo. Ni innka kan khal kan on man ah hin Bawipa na ka pekmi na si tiah teidor tein fok innka kan on hi kan khar ding a si hi. A fiang bakmi hmaidelh tein hmaikhah lonak um lo tein ti kan duhmi hna cu va hi zawn te hi si. US zong i ka ti tawnmi hna cu nan ning a hngal tuk thingthei zong hi fak tuk i a khai ngam ding kan si lo Bawipa. Nang, nangmah sin ka hmuhmi si ti hi hngalh peng bu bak i rawl ei ding si hi Pathian nih a kan duhtermi si. Me hi Pathian nih Jew mi hna zong a rak vel hna i kha Kanaan ram ah nan lut cang lai i nan sak lomi inn ah kan umter hna lai i nan cin lomi thingthei kan eiter hna lai i chawlava tampi kan pek cang hna lai hi ti le rawl tampi kan pek cang hna lai hi ti le rawl tampi kan pek hna tik le inn ṭha lo ṭha in an um tikah le turun saṭil run tampi nan ngeih tikah maw khi nan lungthin a puam sual cicil ahcun kan ṭhek ṭhan dih hna lai ee tiah Israel mi hna zong ralrinnak Pathian nih fakpi in a rak pek hna. Pathian minung hna miphun ramdang kan rak rat tikah hin rawl na ei fate hi Bawipa nangmah pekmi si ti hi na philh lo ding ah hin ka duh ngaingai. Cucu Bawipa nih a kan duhsakmi si. Innchung na luh tikah Lailei na khuasaknak na inn kha ziang na mitthlam ah na cuanter lo. Lailei kan rak ṭhannak inn kha ruah sur dawkaw um kheng vialte kan lak i kan donh dih kha minung umnak ṭha loin inn rep ah ummi hohmanh kan um ṭung lo. Laimi khualei nan um lio ah ahohmanh mi khuasa kho mi khuasa kho chung kha ahohmanh an um lo. Laimi hi khuasa kho ahohmanh kan um lo. A ruang cu kan ram ah rak ṭhat lo tuk caah Lairam ah mirum ahohmanh kan um lo cu. Kan inn hi a rak zut i thli a hran tikah phiongna in van awk a ṭha lomi inn ah pei khua kan rak sak dih kha ziah nan i philh. Kei cu ramdang ka kal an ka mitthli a tla lengmang. Zei ruang dah ka mitthli tla nan Bawipa kai lawmh tuk caah. Vanlawng kai cit te hna in ka mitthli hi amah tein dul tiah tla. Zei nih dah ka mitthli a tlakter ti cun Lailei ka bo ah ka philh bal lo caah a si. Lailei ka rak um lio rang kai rak cit le caw ka rak khalh le chun caw ka ei mi na thaithawh ka ei mi pawl kha a philh bak in ka philh kho hna lo. Vanlawng chung ka um zongah Bawipa nih rawl a ka pek, ti a ka dinh ka hmuh tikah Bawipa ziah Khilak zongah rawl na ka pek. Ka kalnak kip ah ti le rawl he na ka dawimi hi nangmah bak hi ka ti na si, nangmah bak hi ka rawl na si ka ti. Vanlawng kai cit ah hin ka mitthli he vanlawng kai cit peng. Nannih cu vanlawng nan i cit zongah kai cit awk si. Motor nan cit zongah hin kai cit awk si. Khoi maw ka khuai ta na si. Na ummi hi kan ing a za zong taktak si. Inn ṭha na um tikah me hi ka phutmi si ti phun i kannih cu me hi kan si cang ko na hei ti na phuk na hei kal i me hi kan si ko na ti na si ko mi cu Jesuh ruangah si na hngal maw? Nihin ah ramdang nih an kan laknak a ruang hi na mui am a si rua tiah na ruah? Kan mui hi zoh u, hawi miphun ramdang kan kal tikah kanmah Laitlang ahcun kan cang ngai, paṭha ngai kan si. Ai ve ahcun paṭha pawl ka si. Ai ve ahcun pachuak thiam zong ka si. Hi ai ve um hi. Ai ve tlangval ahcun pachuak thiam ka si. Ka pumrua zong a za. Asinain ramdang ah ka ra i tlangval dok lo, upa dok lo, ngakchia dok lo, an liang ka phan huaha lo, tang thum li kai ding khi ka si. Cutluk cun kan pumrua le kan muisam hi si. Minung an si hei tiah, minung an si hei tiah aw rian fial tlak ngau tlak ngau lo kan si. Rian fak deuh khin awk zongah zaangfak kan si, kan mui kan sam hi zoh u. Tla birh tatin kan um hi. Cun ca kan thiam ah cun kan cathiam na thiam lo cu zeidah chim hau, keimah nakin pei na hngalh deuh ko cu. Atu na thiam hi vikha lawng pei na thiam ko cu. Feria ti hrawng hrang lawng pei kan thiam ko. Ca zong lung ah kan thiam lo, kan mui zong nih lung ah phu lo, zoh ah hin tlangar ngar tein kan um rih. Kan mui ah dawhnak pakhat hmanh um lo Pathian minung. Me hi kan sibawi bawipa nih mupi nih a fa zuan i a kalpi bantukin ramdang ah hun kan chiahmi hi Jesuh ruangah pei si ko cu. Jesuh ruangah pei inn ṭha khua kan sak ko cu. Jesuh ruangah pei thingthei thawthaw na ei ko cu. Jesuh ruangah pei motor ṭha ṭha nai cit ko cu ti hna hi zia tuan tuk ah na phil. Na thluak tlau pei a rang tuk hi. Israel mi hna cu mu an fale hi kha fale hna kannih cu salram ah kum sau. tampi ummi kan si tiah dawkaw nu le pa nih an fale kha an tuanbia an chim zungzal hna cu. Nan fale hi misifak kan si run chim zungzal hna u. Kannih cu fungvei cuar buti lai lei ah tuhmui zung thum ko in lo a thlomi kan si tiah Lai tuanbia kha chim zungzal hna u. Innta ngei lomi kan si zong kha run chim zungzal hna u. Macun pei an tlau a har ngai cu. Nan fale ra thlau rua Norway a rami pei nan lawh ko hi. Nan fale hi rul zuat in nan zuat ko hna hi ta. Chim zong nan chim ngam hna lo, sik zong nan si ngam hna lo. Nan fale tu hi pei rul zuat in nan zuat ko hna hi. Oh, ramdang kan rak rat ni hi Jesuh min in a rami kan si ti kha nan run philh lo i nan fale zing fate zanlei fate an khuk nan bilter hna i thla nan campi hna lo ahcun na fanu le na fapa hi zeihmanh nan si te lai lo. Cun nanmah he zong hin nan run i daw kho te lai lo zo. Ka bia rin ngai hmanh u. Na fanu le na fapa hi an pian thar lo i thla na campi hna i a bia nan than lo si ahcun na fanu le na fapa nih hin an in zahpi te hna lai. Nang hi lifestyle in na hngal ti ṭung lai lo, na hmi ṭung lai lo, tar inn ah an run in chiah dih te hna lai. Pathian an theih lawnglawng ah an in zahpi hna lai lo i nan nupa farual hi chungtling tein le lawm tein khua nan sa kho lai ti hi thazaang pek kan duh hna. Jesuh nih Jew a cawnpiakmi hna hi mirum an si. Mirum lawng te cawnpiak hna i thla nan cam tikah nifate kan herhmi ti le rawl kan pe tiah thla nan cam lai. A sullam cu rawl pakan nan i hun fate Bawipa nangmah na si ti kha nan run hngalh lai ti khi dawkaw a si cu. Vanlawng ka cit hmasa bik hi Thailand ram ka kal ah si. Thailand cu Kawlram in lam nai te si, minute 45 zuang te si. Vanlawng ka rak cit kai rak lawm tuk i kai lawmh tuknak a ruang cu ka bo ah ka philh lo caah a si. Kei cu hawi bantukin ka si lo kha kai philh lo caah vanlawng te kai cit ah kai lawm tuk i ka mitthli te tla. Phaisa tlawmpal te kai ken i vanlawng ah cun nu le pa an vun i zul i cabuai khan eidin an vun kan phawt i eidin an kan phawtmi hi cawk ma si hnga ti kha ka lungre thei. Cawk a si sual ahcun rawl lo te tu in kai sum lai i Thailand ka phak tik i ka herhmi hman awkah sinain cawk si lo sual a si ahcun ka paw zong a ṭam pah fawn i cawk ma si hnga cawk lo dah si hnga vanlawng voi khatnak cit cu ka rak hngal lo i rawl an kan pekmi kha a man pek a si ding a si si ahcun khi hei i sum i Thailand va phak te ti ke va ei ding kha ka duh. Cucun phaisa tampi ngeimi ka si lo caah cun cawk lo a si sual i a lak i phawtmi a si ahcun ka paw zong cu a ṭam pa ve caah lanhter kha ka siang lo ka si bak kha bak ka pawngkam kha ka zoh hna phaisa an pe maw ti kha ka zoh hna an pe khan ka hmu lo i a donghnak bik ah zei khom an sa bawipa ka lak phot ve ko lai i phaisa an ka hal sual a si si le ka pek ve te ko hna lai ta. Thailand kha cu zeiti paoh khan va phan te ko ning vei ka rawl pa a ṭam pa ve fawn i a lak a si sual i tlolh ding hi ka siang lo ka ti. Kai vun donh ve an vun ka pe ke phaisa cun ka hal lo i ka ei dih tiang zong hi ka paw a phak la phak lo ka hngal sasai lo. Phaisa an ka hal te lai maw ka ti ka lungre kha thei. Asinain a donghnak ah cun phaisa lo tein a lak in tlang vanlawng cungah pekmi ka si. Thla ka cammi cu Bawipa thlelak zongah rawl a ka petu Pathian nangmah na si ka ti. Ka mitthli te kai thlak i lunglawmhnak bia ka chim i rawl ka ei. Pathian minung hna Norway na phak te hna hin nai lawmh tuknak ah hin na ṭap ve tawn lo maw? Na ṭah tawn lonak le rawl nei hun i lunglawmhnak na chim i na mitthli a tlak bal lonak te hna hi ka khuaita na si, ka phu cah hin nai lawmh tawn lonak a ruang a si. Mingan hi zeitik hmanh ah an i lawm bal lo. Mi lunglawm cu mifa mi lawnglawng hi kan lung ai lawm. Cu mifa mi cu Jesuh nih mi teidor a timi khi mifa tete khi an si. Cu mifa tete cu an i hmuh ning a fak tuk caah zei bantuk an cungah Bawipa nih thil ṭha a tuah ni khat ah hin kan phut lomi si ti kha an i hngal an i lawm zungzal. Mingan hi zeitik hmanh ah an i lawm bal lo ti hi tuzing ah chim ka duh i Jesuh nih a thlacamnak a cawnpiak hna nak hi a telhmi hna cu a telhmi cu rawl paka nan i hun fate hi Bawipa a si ti nan philh lo nakhnga ding caah nan pupa hna zong kha nifate Pathian nih nikhat ca chang nikhat ca mana a pek bantukin nifate nan nun i ti le rawl an petu hna Pathian a si hi run philh hlah u tinak ca nitin kan ei ding ti le rawl kan pe u kan pe ko tiah thla nan cam lai ti a cawnpiak hna nak a ruang a si. Cu nih nihin i kan i lak ding a simi cu rawl pakan nei hunh fate ti na din le na tongh na thammi thil na tongh fate hi Bawipa nangmah na si ti hi nangmah na si ka rawl hi nangmah na si tiah Bawipa sinah lunglawmhnak nan run chim ding zungzal hi Jesuh nih a cawnpiakmi hna lakah ai telmi si kha langhter ka duhmi si. Relnak 12nak hi a har ngaingaimi voi tampi bia an kan hal tawnmi si. Mi nih kan cungah an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kannih zong kan sualnak kan ngaithiam ve tuah law tiah a ti. Mi Baibal cacang hi na rak ruah tawnmi Baibal cacang si lai tiah ka zumh i cun a cheu cu ruat theng lomi zong an um lai. Zarhfate cun nan chim nain nan ral a ṭha ve maw ṭha ve lo cu ka hngal lo i nan mit nan vun i chinh i mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah ti thlacam hi thil laklawh ngaingai a si. Jesuh nih zeidah a rak cawnpiakmi hna si ti cun a rak cawnpiakmi hna hi Jew mi an si. Jew mi nih Pathian lungtonnak i an rak i zuammi cu nawlbia a si. Nawlbia tuahnak in Bawipa lungton ai zuammi hna kha kha ngaihthiamnak zong hi nanmah tuahnak in hmuh ding i ai zuammi nan si caah nan si khawh le si khawh lo thla nan cam tikah Bawipa sual ngaihthiamnak nangmah sinin kan hmuh khawh nakhnga ding caah kanmah nih kan i hlawh ta a hau. Nawlbia kan tlinh tak dih hnu lawnglawng ah midang sualnak kan ngaihthiam hna hnu lawnglawng ah kan sual midang sual kan ngaihthiam hna ning zat tein kan sualnak kan ngaithiam ve tiah nawlbia ai bochanmi nan si kha an si kha an i philh lo nakhnga ding caah tuahnak in Bawipa lungton ai timmi hna a simi Jew pawl kha thla a camter hna nak a ruang a si. Zeitik hmanh ah Pathian sinin sual ngaihthiamnak kan hmuhmi hi midang cung i sual ngaihthiamnak kan hmuhmi zat tein hmu selaw nihin ni hi a hmu kho hnga dingmi ahohmanh an um lai lo. Bawipa nih kan sualnak a kan ngaihthiammi hi midang sual ngaihthiamnak kan ngeihmi zat te hin Bawipa nih kan sualnak kan ngaithiam selaw nihin ni hi biakinn ah hika hmun ah hin Pathian a thangṭhat kho hnga ding ahohmanh kan um lai lo. Sinain Jew nih cun nawlbia kha an rak i bochan i tuahsernak khan Bawipa lungton an rak i zuam caah tuahsernak in Bawipa lungton ai zuammi nawlbia tuah ai zuammi Jew pawl kha nawlbia nan tuah khawh le tuah khawh lo zoh tuah u. Pathian sinin sual ngaihthiamnak hmuh nan i timh ning cu thil ṭha tuahnak in midang cung i ngaihthiamnak va hmuh zat lawnglawng in Bawipa sinin ngaihthiamnak hmuh ai timmi nan si caah thla nan cam tikah mah tihin nan cam awk si tiah nawlbia an rak zulh ning hoih in a hmuhsakmi hna thlacamnak a si. Nihin ah cun kannih nih cun zeitik hmanh ah matihin thla kan cam ngam awk a si lo. Bawipa, midang kan ngaihthiam hna zat in na kan ngaihthiam cah ti thla kan cam a si siah cun Bawipa sinin ngaihthiamnak a co hnga dingmi zeitik hmanh ah kan si lo. Kannih nih thla kan cam hnga dingmi cu Bawipa, keimah hmanh nih ka philh khawh lomi ka sualnak vialte a ka ngaithiamtu Pathian na si tiah lunglawmhnak chim ding tu hi nihin biakam thar i kan cam hnga dingmi thlacamnak a si. Hihi cu Jew nawlbia ai bochanmi hna caah Jesuh nih a rak cawnpiakmi hna thlacamnak a si. An tuah awk a si, a hmaanmi a si ti khi si loin anmah nih an rak i awtmi lam kha Jesuh nih a nawlhpiak hna nak a si ti hi langhter ka duhmi a si. Cucaah hi thlacamnak hi a fiangmi cu Biakam Thar zumtu thlacamnak cu a rak si hrimhrim lo ti kha a panganak ah chim ka duhmi si. A paruknak i a telhmi cu culawng si loin sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh law tiah thla nan cam tawn lai tiah a ti. Nifate kan nunnak i tukforhnak kan tonmi hi Pathian hnatlaknak tel lo zeitik hmanh ah zumtu nih hin tukforhnak kan tong bal lo i Bawipa kan in khawh lomi kan tei khawh lomi tukforhnak kan inter hlah ti hi thla nan cam awk a si. Tukforhnak chung i a kan luhtertu le a kan luhter lotu nawl a ngeitu Pathian a sinak hi nan philh lai lo tinak caah Jesuh nih hi thlacamnak ah hin tukforhnak kong he pehtlai in a cawnpiak chihmi thlacamnak a si. CCC ah sayapa pakhat um i mi capo thiam ngaimi si. Cupa nih cun tete khanmi cu Satan nih hin nu hna zong hin ka tukforh ve selaw ka duh ngai tiah capo in tete a khan i tukforhnak kan tonmi thil vialte hi Bawipa hnatlaknak loin zumtu nih tukforhnak hi kan rak tong bal lo. Cun kan tonmi tukforhnak zong hi kan in khawh tawk tete lawngte hi Bawipa nih a kan intermi an si. I kuat khat Korin dal hra relnak 13 na rel si siah cun Paul nih Korin khuami hna a cawnpiakmi hna cu zeitik hmanh ah Bawipa nih tukforhnak a kan inter tikah hin kan in khawh leng tiang i a harmi tukforhnak hi Bawipa nih a kan inter bal lo ee tiah ti. Cucaah na rawl a ṭam tik zongah, na ti a hal tik zongah, na lungre a theih tik zongah hin Bawipa nih a in khawh lai ti an ruahmi fangte lawnglawng hi Bawipa nih a kan intermi sinak hi Jesuh thlacamnak ah ai telmi a si. Pathian nih tukforhnak chung i luhnak nawl a kan pek tikah hin kan in khawh tawk te lawnglawng hi Jesuh nih inter a kan sian i tahchunhnak ka lak siah cun Jesuh tukforhnak innak ah khan ho nih dah Jesuh kha ramcar ah lam a hruai te cun Thlarau Thiang nih Jesuh kha ramlak i diabol i khuachia nih tukforh ding ah lam a hruai. Jesuh tukforh innak ah hin ho khunpio chat dah ai tel cun Pathian khunpio chatnak kha ai tel. Thlarau nih Jesuh kha ramlak i lam a hei hruai caah ramlak i a kalpitu kha Thlarau Thiang a si. A rak tukforhtu kha khuachia a si. Phundang ka chim ahcun Jesuh tukforh innak ah hin khuachia le Jesuh kha hmunkhat ah rian an ṭuanṭi. Ai tinhmi cu Pa nih sunparnak a co khawh nakhnga ding caah Thlarau nih Jesuh kha tukforhnak inter a sianh caah Jesuh kha khuachia nih a tukforh khawhnak a ruang a si. Pathian nih rak khutpiu hlah sehlaw Jesuh hi diabol nih amah duh paoh in a tukforh kho lai lo ti kha vun langhter ta ka duh. Job zong a tak cung i teminnak fakpi a tlunnak a ruang kha Pathian nih a khunhpiuh caah Satan nih a tukforhnak a ruang a si. Satan Pathian hmai ai chok i ka fapa Job na ruat bal maw tiah ti ka ruat bal. Thluachuah na pek caah an ṭih tiah ti. Pathian a lung a fang tuk i Job nih a ka ṭihnak a ruang hi thluachuah ka pekmi ruangah a si hrimhrim lo. Vung kal law a ngeihchiah vialte va lak piak law a ka biak ṭhiamṭhiam lai tiah Pathian nih Satan theology, Satan zumhning a hmaan lonak kha tette piah duh caah Pathian nih Satan kha khun a pek i Job sinah harnak a tlunter. Job nih tukforhnak a tonmi vialte kha Pathian nih lam a onpiak i khut a pioh caah a si. Nifate kan nunnak hi rawlṭamnak maw, tihalnak maw, lungretheihnak kan inmi vialte hi Pa nih khut a pioh hnu lawnglawng ah zumtu nih retheih thabatnak kan tong ti hi tuchun ah chim ka duh. Nai hrawng vawlei cung i vawlei a hnintu cu kan pawng kan kam i ummi ISIS pawl si ti cu kan zaten kan theih. ISIS pawl nih an ngiar cemmi hna tampi lak an ngiarmi hna cu Khrihfa kan i tel ve. Theih lo ahcun ramkip zong an phan lai lo tiah chim awk a ṭha lo i Pathian nih dah a brik a tlaih hna ti dah lo ahcun Khrihfami zong hi hinak hin teminnak tuar te lai ve selaw hngalh lo a si. I Pathian nih vawlei cungah a cangmi vialte hi amah nih khun a pioh lo ahcun zeithil hmanh an cang bal lo. I voikhat cu TV ka zoh i cu TV ka zohnak ah biakinn fate chungah nufa rual te kha an i kawng kawi i a nu nih khan a fanu le tete kha a kehlei le orhlei ah khan ai tlaih hna i ISIS pawl ralṭi ah khan thla an cam i cu an thlacam request i an tarmi cu vawlei cung i ummi zumtu vialte hna thla rak kan campi u tiah thlacam cahnak te kha an nufa rual te nih khan biakinn chung cun tete an khang i thlacam an cah. Ka zoh tik hna aw an ram i hngawng cik thluahmah an si lio caan i Khrihfa si hi zeitluk in dah har lai ka ti. Nizan nai zongah minung tampi an hngawng an cik hna kha ngakchia he upa he Khrihfa simi paohpaoh an hngawng an cik hna. Hi hngawng ciknak le i thahnak vialte zong hi Pathian nih a khun a piuh lo ahcun zeitik hmanh ah zumtu cungah harnak hi a tlung bal lo. Pathian khunpiuhnak lawng tein Pathian nih lam a on piak hna lo le a hnatlakpi hna lo le amah khunpiuh chet lo hin zeitik hmanh ah zumtu cungah hin harnak a tlung bal lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nihin ah Khrihfami nih hi bantuk hremnak tuar kan hauhnak a ruang zong hi a um ve. Khrihfami hi hrem kan hauhnak a ruang cu kan dai a thlau tuk cang i pumh zong kan huam lo i Pathian thangṭhat zong kan huam lo i Pathian biak zong kan huam lo caah hrem kan hauhnak a ruang a si. Vawlei cung i Khrihfabu hrem hram duhsah tein ai thawk zong hi Pathian nih a phun a piuhmi Pathian biatak ai tel lai ti hi keimah hmuh ve ning a si. A hlan ahcun Khrihfami nih vawlei cung zum lotu hi tampi kan rak thah bal ve cang hna i atu cu zeidah tang ti cun zum lotu nih Khrihfami an kan thah ding lawnglawng hi a tang ve cangmi si. Pathian minung hna zalong tein Pathian kan biak lai hi zeican a sau lai hngalh khawh si lo ti zong hi ralrinnak pek kan duhmi hna si. Mati te i zalong tein crusade tuah le i pumh le hlasak zong hi caan saupi ngei hlah ngei ti lai hlah u selaw hohmanh nih kan chim kho lo. An karh thluahmah lai i Pathian nih dah a kan khampiak ti dah lo ahcun ahohmanh nih an kham kho hna lai lo ti hi na sinah ralrinnak chim zong ka duh i Pathian nih tukforhnak kan ton tikah hin amah phunpio chat lo in zumtu nih tukforhnak kan tong bal lo. Vawlei ah tukforhnak, vawlei ah thahnak, i thahnak, vawlei ah i hremnak vialte hi Pathian hnatlaknak tel lo in zeitik hmanh ah thil an cang bal lo. Zumtu thah an si zong hi Pathian nih a theih. Bawipa nih aw a si ve awk a si tiah a khutpiuh lawnglawng ah zumtu hi hrem le thah in kan tong. Pathian program zong si ve cang sehlaw hngalh lo a si. Khrihfami hi vawleicung Khrihfami hi zoh lengmang ah hin hremnak hi kan phu hrimhrim cang ko tiah keimah zong ka hmuh ning a si. Khrihfami kan dai a thlan ning, pumh kan huam lo ning.